Gochaka noroboti korwa ase enyomba y'oborai ya State House aiga ase omochie o Nairobi ase rituko ria rero nigo omorai bw'ense William Ruto aumerana negati y'abarai korwa ase orogongo rwa Gusii ase enyomba y'oborai ya State House ase omochie o Nairobi erio gosanga amang'ana arengete amagenderero egati y'abarai baikerana ng'a mono omowaziri bwe chisemi Mweshimiwa Migosi Ogamba Omosolicitor General Shadrack Mose, Omoriki omonene bw'ewizara y'oboererani bw'amang'ana Stephen Isaboke na omogavana bw'ecounty ya Kisii Simba Arati ase bamoakera mbuya omorai bw'ense ase okoinyora orogongo rwa Gusii na baria gose ase okoenekia buna achie goikerania eira y'ogochia kobabwatokera amagenderero na barabwo barie eira y'ogochia komobwatesia chingaki chire bosio. Omorikito Linet Nyambane nere ogotoigorera emesa y'amaiya korwa ensoko ense eyemo obotuko bwa rero. Rituko ria rero omorai bw'ense William Ruto oumeranire amo negati y'abarai korwa ase orogongo rwa Gusii ase enyomba y'oborai ya State House omochie o Nairobi eri gosanga amang'ana arengete amagenderero. Leo hatujakuja hapa sana mambo ya siasa. Leo tumekuja hapa mambo ya maendeleo. Ruto nigo abaenekeri buna eserekari yaye yabekire ensemo chishiringi chibilioni goetania 51 erio goikerania amagenderero ao ao ase ekaunti ya Kisii amo neria ya Nyamira ase oboagachi bwe chinyomba chie rigori ria inse, chinyomba chi'ekerero chi'obomenyo ase aborokigwa gose chihostels, chichiiro amo nayande amange. We are going to build 10,000 units in Kisii town. Today we are building houses, we are building markets, we are building hostels, and this country is going to change. The largest housing development in any town in Kenya today is affordable housing. Omorai bw'ense boigo gokwana bosio bw'egeikaro ekio geikeranwa negati y'abemusie korwa ase chikaunti chia Nyamira na eria ya Kisii, nigo abaenekeri buna esecta y'oboremi anene mono ekemeri gi'echae na ekaagwa mbichi korigererigwa ase oboikerani eri gokonya abaremi konyora eng'eria eisaine. Sema sisi ni nchi ya wakulima lakini we have no data on farmers. So we registered all the farmers. I can now confidently tell you we have a database of 6.5 million farmers in Kenya. Wa mahindi, wa kahawa, wa miwa, wa sukari, how many acres, how much, uh, uh, what are they doing? So we now have under a, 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 a digital system called KIAMIS, a register of all our farmers. Niliwaambia tutapunguza gharama ya mbolea. We brought down the cost of fertilizer because we said we are changing from subsidizing consumption to promoting or subsidizing production. Tukahakikisha kuna mbegu ya sawasawa. We've get, we have had to uh, give some money to Kenya Seed to produce high quality seed. We put money in uh, making sure that we subsidize fertilizer. Mbolea ambayo ilikuwa shilingi 6,000, 7,000 tukateremusha chini ikakuja 2,000, 3,500 and then 2,500. Omorai bw'ekiama kia ODM Raila Odinga oyio boigo oikerana ase egeikaro ekio nigo amochirie egati y'abarai abwo bachakire siasa chia genkio na goturubania emeroberi y'amagenderero ase asabire abarai bonsi bache amo erio gokonya eserekari kobakorera abanainchi emeremo. You cannot keep a country in a permanent state of campaign. There will be no development. Inatakikana kama uchaguzi imekwisha, watu wanarudi kufanya kazi, alafu kazi inafanyika kwa muda, alafu baadaye uchaguzi ikija tena, siasa, watu wanakuja tena, wanajitokeza, wanafanya kampeni. Kenya Kwanza vile vile walikuwa na mpango yao ya maendeleo. Sasa wao ndio waliingia kwa serikali kutekeleza mambo yao, lakini sisi tusema hii maendeleo ni ya watu yote. Maendeleo hayawezi kuwa ya watu wa chama hiki au ya chama hiki. Taifa ni moja. Egati y'abarai baikerana ng'amo na omowaziri bwe chisemi Julius Ogamba, Omosolicitor General Shadrack Mose, omoriki omonene ase ewizara y'oboererani bw'amang'ana Stephen Isaboke amo na omogavana bw'ekaunti ya Kisii Simba Arati ase bamoakeire omorai bw'ense mbuya koinyora orogongo rwa Gusii naboigo barie eira y'ogochia kobwaterana chingaki chire bosio. Wiki mbili zilizopita ama tatu uliweza kukutana na. viongozi kutoka Kisii na kuna habari nyingi ambayo tuli, ama vitu nyingi tulikuomba, na tunashukuru kama jamii kwa sababu uliweza kutupea hizo vitu. Tumekuja kurudisha shukurani mbele tu kabla hazijafanyika. Kwanza uwanja wa ndege wa Suneka, barabara kutoka Kabrong mpaka Kisii ulikubali kwamba ipanuliwe ikuwe na line tatu. Daraja mbili flyover, daraja mbili mpaka daraja moja ama Kisii. Tatu, Mheshimiwa Rais, pia uliweza kuhakikisha kwamba ile prison ilikuwa pale town, umeniambia lazima iondoke mara moja iende kule Nyantrago ambapo mahali tumepeana shamba, na nashukuru kwamba umekubali kwamba tunajenga nyumba 10,000 za wakaaji wa Kisii. Tunashukuru, asante sana. Nkoripoteria Ensoko TV korwa ase omochie o Nairobi, erieta riane Linet Nyambane.